Sára duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ókkol nizor naye añárar dec felaiyóre ze ziyót así beggúnore añí gunagare e hotá request gorír, e hotá onoráre onurod gorír, e Ruáingga koum, e Ruáingga zati, e Ruáingga koum ól, ze ziyót asó yór maze 10 tala bilding or lif loi uçiyóre, 40 inci TV sári di, Argentina de Brazil or bol kéla saibálla aiccí de noó. Gattala gattala boiyóre sokka kélaito aiccí de noó. Ratiya dui sair doc zon miliyóre dholadholi gorí, 1S bedor thiañ maitto aiccí de noó. Thík na? Bái o dustó buzurgó, kissú aiccí de noó. Nizor naye añárar dec felaiyóre nobi Modina zargói de kiyólla? Há? Añí de one zaga yíanot aiccí de bái o dustó. Ayaci goríbolla noó, rilif háibolla noó. Ó bái, sokka kélaibólla noó, gram bút kélaibólla noó, 100 kélaibólla noó, Free Fire kélaibólla noó, 1S bedor thiañ maribólla noó, danar godfather óito aiccí de noó, báiye báiye maramari dibolla aiccí de noó, ze ziyót así yót azadi sáte gúnzaito aiccí de noó. Baf sa, fut sa, ma sa, zi sa, nobi sa, ummot sa. Thík na bethík? Thík. Nobi sa ki sa? Ummot sa. Añára har ummot? Mato na ze? Añára har ummot? Hon nobir ummot? Boro nobir ummot ne cóño nobir ummot? Há? Añárar nobi tame nobi ne naki bodda nobi? Ken nobi? Hunaya bolat bulbul ka tarannum bino, chemanda har me kaliyon ka tabassum bino, ye na saqi ho to phir main bino, hum bino, bazm tauheed bhi duniya mein na, tum bino. Bái o dustó buzurgó, onora hoi faro né no hoibo? Añárar decor maze ze baganot ful fuçe, ze baganot ki fuçe? E baganor maze bulbuli aiye, ki aiye? Bulbuli aiye. Bulbuli hoile sinor né? One no, tui sinor né bulbuli? Nam le mati bu. Tilo mati bu. Bulbuli hoóde hodún fai, unor tolottú ki asé? Very good. Ki asé? Lal lal tolottú asé dilla bulbuli hodún baganor maze ful fuçile aiyóre. E fulottú e fulot, e thelottu o thelot, e gasottú o gasot. Zaibar somot bulbuli ókkole mate din faigor awaz, maincóttu fúnile cúndor lage náki kucúndor lage? Faigor awaz cúndor no né? Hoóle gasor agat boi kukuk kuk, kukuk kuk mate de, hoilla cúndor. Bái o dustó buzurgó, añárar ere ratiya ratiya usol mikká góror salot, bodda mikká dhoóñr gas asé de íbar théilor maze ratiya faik uggúa aiyóre engori mate, ditu, lamba gator ditu. Ói faik uggúa mate né? Íbare ki faik hoó? Kuk faik hoó, gugui hoó. Doinor maincé hoó de kuk faik, uttoror maincé hoó de gugui. Ín añí bekkún zani. No buzó falla de. Kuk faik hoó, gugui hoó, matile. Maiyafuain de fuain hoçá asé, tuai loi bukot loi boi táke de. Ó bazi, aijja hámaká manúic moribó. Kiyá kuk faik mater, hoó né? Kuk faike bái o dustó buzurgó, añár fua maitto aiccé de no, añár fua maitto aiccé de no. Kuk faike Húdar diya dinor maze rizik hái diwa. E rizik hái dinor cúkuriya tai ratiya gum no zaiyóre gasor agat uçí ditum, lamba gator ditum buli hoi, ki hoó de bóle hoi faro na. Ki hoóde bóle, hoóbarana, صدای قمری هر دم به کوکو، به گوش من درآید الله. Ditum hoódde na, la ilaha illallah. Kúdar zikir goré de. Hár zikir goré de bái? Bái, o dustó, lamba ói zargói, ehón hoitó somodde, faik focúr awaz cúndor né ekku cúndor? Baganor maze lamat meçir maze fuain di siguti kéladde, refot kéladde, no buzó Allah de, sokka kéladde, bol kéladde, une. Faikor awaz fúnile cúndor lage, beci cúndor gorí fúne. Hotodin bade zettór maze ful fura mozi giyé goi, bulbuli aibo né? Bulbuli no aile fuainde, gattala kéladde fuainde, bulbulir awaz fúni faribo né? Mato na ze. Fuainde mare zai hoódde, "Ó ma, añára ze gattala kélaitam, e gasor maze faik hodún aiyóre tolottú lal lal mati dóde hoto cúndor lage dó. Aijja dui din lóti hoódde, ó ma, faik ún hoçé giyé goi, no aiyér ká?" Etún maze maye fuaindóre buz de dé, ó fut, ful fura mozi giyé de tolla, bulbuli ar bon giyé de, thík na bethík? شوخ گل را به گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. شوخ گل را به گلستان درگزیشت، نشنیدی پس بلبل سرگزیشت. Jalaluddin Rumi rahmatullah alaih formadde, ful fura mozi giyé goi, bulbuli ar bon ói zagói, thík na bethík? Bái, o dustó ar buzurgó, ki hoilam de, hoi faro na? Ze bagan loi mesal dilam, bagan óiye de duniya, bagan óiye de ki de? Baganor maze ful fuçe de honnúa hoi faro na? Duniyar baganot ful óiye de Messi né? Mato na ze? Ronaldo? Salah? Mbappe? Karim Benzema? Há? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mato na ze? Duniyar baganor ful óiye de huwa Muhammadur Rasulullah. ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کا پھول ہے، ٹھیک نا؟ Baganor ful óiye de honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ar bulbuli honnúa hoi faro né? Añára musolmanor bulbuli. Zeilla ful fuçile bulbuli eçé tui eçé táiye, thík na bethík? Aijja Muhammador ful duniyar maze fuçe de tolla. Añára musolman óle la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolimar awaz ibá loiyóre Belule de Fiji, Belgol de Brazil foijjonto. Asmane zodi no fare, Allaye di fare. Mar feçe bacca di no fare, Allaye di fare. Doriyaye mas di no fare, Allaye di fare. Zomine dan di no fare, hone di fare? Duniyar kuna kuna, China, Arab, ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا، مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Buzá faijjí né, no buzón? Sára duniyar kuna kuna zaiyóre Allah uggwá asé buli hoi, señsu gorí faridde, no buzó Allah de, nomaz fori faridde, ruza rakí faridde, zakat di faridde, hoj gorí faridde, toblig gorí faridde, jihad gorí faridde, matár maze tufi, zaimor maze dari, zefor miswak, átor tosbi, macá tin din, sápta dui gocca ruza na dui talim beci baró guzari gorí faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze futte de tolla, thík na? Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyat no aito, añára Allah sini faittam na. Añára añára duniyait aái faittám né? Tóile ze nobilla buli duniya Allah banaiyé, ze nobilla buli añára duniyait aái faijjí, ibá boro nobi né cóño nobi? Mató na bái. Ei hísabe añí lamba no hoiddé zonorare, masa kisa? Mató na ze, masa kisa? Bafsa? Nobisa? Nobisa? Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor naye hána de Mokka felaiyóre Modina giyé goi de, bát háiballa né náki bol bolla? Ó nobir ummot, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah formadde, ó nobir ummot ókkol, bái, añára beci ekzonor de no lori fúno diyar, añára bái dhonnobad. Eilla mojlis félai zaiyum de, añáttu beci fet foribo, hámaká zagói forer. Baki onorá ói bái ar, añí onoráre hoi, ke sola, añárar nobir naye hána dec honnán? Mató na ze. Ó bái, duniya yiánor maze zedún وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه. الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم sallallahu alaihi wasallam. لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأت ما بينهما ريحا ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Kabile kodor wal ehteram hazarate ulamaye kiram wa hazarate murabbiyane izam wa digar jawanane arkan, mar bái o dost ar buzurg ar pardanashin ma ar boino. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwá ayat córifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor becumar hadisor bútottu uggwá hadis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil hal óile, fozzí de Kuran ar hadisore samne rakí, biccác gorí mahfil ayojon goróinna ólor torfóttu ze mouzu loi kissú hotá rakíballa icára diyé, e mouzu loi kissú alosona gorónor fore olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah rakó ya fúno ya beggúnore Kuran ar hadisor muhabbot dilot rakí, Kuran ar hadis mutabek amol gorí, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi nemotor giros boni duniyaittú zaiballa Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Amin, summa amin. Yar fore sorboprothom añár torfóttu onoráre onuród táibo, ze ze durot asé, durot boi zaibo goi, onorá honó Allar bandaye ei yót boiyó, intu uth, en goró, en ar no hoiyó ze. Onorá zolla zar mata ulla no goijjó, meherbani gorí. ငါပြောတာ သဘောကျလား၊ သဘောပေါက်လားလို့။ Dóro, inki. Ze ziyót tariyót boi zagói ar no matiyó. Onorá añáre ehón lon no faiba ze añí ar goni goni 45 minit bade zaiyum goi. Iín añáre beci duk gorí, beci onorár muhábbote añí aiccí de. Añáttu ehón ar zaga zagói. Etolla onorá meherbani gorí zetón así etón no lori, no mati, diyanor sáte fúniballa toiyar asó né báiyain? Onorá háli salamor juab edde gom gorí no do. Onorá to boro ói giyói, bát no hábar lajja biyale. Háir, ju giya giya, no buzó? E óite loti muúntu zetón así etón onorá incállah diyanor sáte fúniballa toiyar asó né bái? Añáráre rewa. Ranor gurar maze uggúa zodi fura uçé, fura zodi muinde, fura íbare moina meçi loi de ada fata lagai dile fura íba milai zagói. Ete cúru. Fura íba ki zagói ze? Ye no mator ká onorá. Fura íba ki zagói? Zodi fura fagiyóre bular baha, modur baha dhule fán zodi dhule, Fura zodi fagiyóre modur baha de bular baha dhule fán dhulile, fagi ebbe zol foillé óiye, éilla furare moina fuddi ada fata lagai di sailé fura íba milaibo né? Mato na ze. Ze? Éilla fura íbare keén gora foribo? Éilla fura íbare ehón hoó de kuwesek gora foribo. Operecon diya foribo. Íbare añárar agor bafdada ókkole hoitó de boóñr fura diya foribo. Boóñr fura diya loi, operecon gora loi, der kuri ciyalor 30 cán les. Operecon gora ze boóñr fura diya yó, ei, ek ne dui. Mato na ze. Aiyó. Boóñr fura dibolla. Zibá boóñr fura dibo, manúic íbattú aib no goijjó, zibár feñzor maze boóñr lotkaiya asé né náki boóñr berat? Mato na ze. Boóñr hoçé? Berat. Berattú loi sulat za fore ki dibolla? Gorom dibolla. Berattú boóñr loi sulat zai fura di lal gorí. Fura di lal gorí zartú fura uiththé, ítare zettór maze boóñr fura dito sar, íte hoódde, "Ó bá, añáttu dhor ladde bá, aram óiya. Añár fura gom ói zaibou, añí no diyóm boóñr fura." En hoilé bafe fuaye hañder bóli boóñr fura di félaibo né náki no dibo? Ze? Di félaibo. En no ze? Boóñr fura zettót di félaiyé, zattú fura uiththé, íte gaa gaa cánti faiyé dé né náki? Anni anna, tewan jaon maze asé dé, remmi reppa, céruwa, luji ókkol, manúic ókkol, bekkún cánti fai náki te gaa gaa cánti faiyé dé? Mato na ze. Kiyá fura íba uçíyoré, Zol foillá óiye de thaimot modur bahár dhule fan dhule diya, fura ibá thonthonarár, zonzonarár, íte ekka ekka keskesai né, beci keskesai? Ítar keskesanir dara atarafot asé de manúic ól gúm zai no fare. Ehón operecon di felanor fore te nirole babe gúm zar zar, atarafor manúic ól bekkúne ki zar? Thík né ze? Ar báiyo, báiyo, dustó buzurgó, ranor gurát fura uçíle zen, fura uiththé de manúic íbaye duk fa. Arkanor zominot 1942 óti cúru gorí e foijjonto dui thinga fura hodún uiththé né? Mato na ze? Ho thinga fura? Hoçé uiththé de? Mato na bái. Arkanor zominor dui thinga fura uiththé de un, iya uçér de né náki fagiyóre zol foillá óiye? Mato na ze? Hé? Fagiyóre zol foillá óiye re, modur bahár dhule fan dhule. Ettún ammare zodi eén hoó, ekkena gorí moina fut dholi do, ada bata badai do, ham óibo né? Mato na ze? Arkanor zominot dui thinga fura uiththé de un, zetó fagi zol foillá giyói. Ettún ammare hodún hoó de ikkíni gorí thibilot aiyó. Ikkíni gorí annúni fran buzái sindiyóre ekkena furare mithá fari né sai. E hoó de óile yián golti óibo né sóiyi óibo? Mato na ze? Ki gora foribo? Mato na ze? Ki diya foribo? Ó bou, bái, ó dustó buzurgó, Arkanor zominor maze zin dui thinga fura uçiyóre fagi zol foillá óiye. Añárar priyo nobi themondo Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai hára dec óiye de honnán? Oná no hoiyó, hoiccá bainde hoiyó. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai hára dec Argentina né? No mato ká? Brazil, France, British, German, honnán? Mato na ze? Oná mat kom óiye, honnán? Mokkar maze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake gare Herattú Mokkar zominot foóñsar de thaimot اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Bái o dustó buzurgó, Mokkar zominor maze Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam la ilaha Inna, uidana banno buli. Lamba ciya funa zaman fora foribo kolima. Kiyá hoór no ze? Aitó sar dite aái zagoban, zurani zagoban, cótan dagoban. Bekkúne ekka fori. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima ibá loi nobi Mokka Córif aiyér de thaimot kolimare nuksan goróiya dui thinga fura Mokkar zominot beci asé né hom asé? Beci asé. Mató na ze? Ekka ekka asé né beci asé? E Mokkar zominor dutinga fura ólore Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame lagatar 13 bosór foijjonto moina fut di saiye, ada fata baza di saiye, thík né bethík? Mató na ze? Nobi tarare ekka ekka nisi saiye né, naki beci nisi saiye? Mató na ze? Nisibálla, buzaibálla Taif giye. No za? Taif ala nobire kodor goijje né naki beizzot goijje? طائف کی شریروں نے جہالت سے جفا کی، اس جور و جفائی کے واسطوں نے دعا کی۔ Bái o dustó buzurgó, Taif ala nobire beci beizzot goijje. Ala hazal kiyas, Mokkar en hono gór baki nai, Mokkar en hono fara baki nai, Mokkar en hono gucthí baki nai, zeçe nobiye zai dawot no foóñsa. Baki asé né? Mató na ze? Nobiye moina fut de fangori, ada fata bazai de fangori, beci beci nobi 13 bosór foijjonto buzai zaiye, thík na? Kintu fura bútore bútore fagi zol foilló giyé goi, ada fata ye ham nor, moina fut diya ye ki nor? Mató na ze? Ettún maze Allah zate pake nobire formadde, ó nobi, Mokkar zominor dutinga fura fagiyore zol foilló giyé goi, moina fude ham no óibo, ada fataye ham no óibo, Mokkar dutinga furare bor fura diya foribo. Thík na? Ki fura diya foribo? Bor fura dibálla bor fezot asé ói naki berat? Allah formadde, ó nobi, bera zai bor loi, bera óiye hoçé, bera óiye Modina, bera óiye ki ze? Modina. ငါ ပြောတာ သဘောပေါက်လား မသိဘူး။ အားလုံး နားလည်လား မသိဘူး။ Na, no buzó né ki bái? Sawal no mate de, buzí faijjó né ze onora? Nobire hoódde Allah, Modina zai ki logói? Mató na ze? Añárar maze bor loito zaite dhor lagile fuañijja lage. No lage? Ki lage? Bái o dustó buzurgó, añárar nobi Allar rahmotottún no accíl háli, nobir zaga neeli accíl zaiya Hozorot Ali. Mokkattún neeli failló dul fora mariyóre. Nobiji Modina zar Mokkare feliyóre. Siddik Akbar fuañti, Siddik Akbar fuañti. Nobijir ducmon accíl Mokkar zominor uore. Nobiji Modina zar Mokkare feliyóre. Siddik Akbar fuañti. Bor Allah zaite zodi gaa gaa dhor lage, ki lage ói? Allah formadde, ó nobi, onottú Modina zaite dhor lagile fuañijja lo, fuañijja di honna, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fuañijja loiyé de, ibar nam óiye de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Thík na bethík? Iba hon Abu Bakkar? Bái o dustó, ze Abu Bakkarore Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu loi, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu loi, din bole dunuzone hotábattá hoódde na, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu Hozrot Umorore formadde, "Ó bái Umor, one beci boro hasti, one uggwá beci boro hasti. Allar nobiye hoiyé de no né, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar las nobi né naki fortom nobi? Mato na de. Céctho nobi né fortom nobi? Añárar nobi bade duniyar maze nobi aibo né? Aibo? أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Añí duniyar céctho nobi, ahéri nobi. Añár bade duniyar maze nobi no aibo, nobi no aibo. Aibo na? Bái o dustó buzurgo, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye Hozrot Umorore hoór de, "Ó bái Umor, añárar nobi bade to duniyar maze ar nobi no aibo. Nobiye hoiyé de mui fúinnom de, لو كان بعدي نبي لكان عمر." Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam bade Allah duniyar maze nobi fathai de buli, Allah bole Umorore nobi banai fathaito. Subhanallah. Ki banai fathaito? In Hozrot Abu Bakr Siddik Umorore hoór de, "Ó bái, one tor Umor no né? Allah nobi banai fathaito buli last zomanat Allah hare banaito de? Onore banaito de, ó bái, one tor boro Umor. One jonnotot zaiba de yián certificate faiyó, kenza faiyó, one boro nobi, boro Umor." En hoi añí onora no hoi de, Buhári Córif or maze beci lamba gótona asé, cómoi beci baitta dise, añí no homot de añí onorare. Eilla Hozrot Umoror kissú fodail ol, manakeb ol, Hozrot Umoror fozilot ol, Hozrot Abu Bakr Siddike ki goijje, boyan goijje, one boro Umor, one folana, one eilla, one eilla, one eilla, one eilla, en en hotá hoddún Abu Bakr Siddike hare hoiye? Hozrot Umorore hoiye. Hozrot Umore lastottú hoór de, ni gom cúk gorer de, "Ó bái Abu Bakr, ói, one zedin hoiye bekkín ngala keñre, uain keñre, añí bekkín kobul goillám niya, thík asé, añár zedin fozilot one boyan goijjó, ín bekkín onore di felaiyum ni, one Rosulor fúañti hijrot gorí foiccó, gare Souror maze uá, tin din tin rait accíla de uá, e tin din tin raitor sóab ín añáre do ni, añár zibonor gín bekkín onore di felaiyum." Buzí faijjó né no óibo? Hodinor gín? Muthé tin din tin raitor sóab ín añáre do ni, añár zibonor gín onore di felaiyum. Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu to ar mat nai. Hozrot Abu Bakr bole kander. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ken Abu Bakr deikkó na bái ba? Iye Abu Bakr. Bái o dustó buzurgo, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu re añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e fúañti loi, bái o, Makkattú Modina zargói de 13 kizir dóle, 13 kizir dóle, sim kardottú sul suraibolla né naki bóñr loibolla? Mato na ze? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor nayara dec felaiyóre Modina zargói de sim kardolla né naki bóñr loibolla? Ki loibolla? Kutub Alom, Balu Ali, Teng Ali, Hakim Barazam, Toli, Shekul Ala, Sammar, Kulun, Zibran, Ali Ali, Leda, Musini, Dadi, Murashal, Bagan, Dundumma, Nasirabad, Bakamror. Bel uçé de Fiji óite, bel gole de Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol nizor naya añárar dec felaiyóre ze ziyót así beggúnore añí gunagare e hotá request gorír, e hotá onorare onurod gorír, e Rohingya koum, e Rohingya zati, e Rohingya koum, ze ziyót así yó maze 10 tala building or lift loi uçiyóre, 40 inci TV sári di, Argentina de Brazil or bol kéla saibálla aiccí de noó. Gattala gattala boiyóre sokka kélaito aiccí de noó. Ratiya dui sair doc zon miliyóre dholadholi gorí, 1S bed or thiañ maitto aiccí de noó. Thík na? Bái o dustó buzurgó, kissú aiccí de noó. Nizor naya añárar dec felaiyóre nobi Modina zargói de kiyólla? Há? Añí edde one zaga yiánot aiccí de bái o dustó. Ayaci goríbolla noó, rilif háibolla noó. Ó bái, sokka kélaibólla noó, geram bud kélaibólla noó, hendered kélaibólla noó, Free Fire kélaibólla noó, 1S bed or thiañ maribólla noó, danar godfather óito aiccí de noó, báiye báiye maramari dibolla aiccí de noó, ze ziyót así yót azadi sádi gunzaito aiccí de noó. Baf sa, fut sa, ma sa, zi sa, nobi sa, ummot sa. Thík na bethík? Thík. Nobi sa ki sa? Ummot sa. Añára har ummot? Mato na ze? Añára har ummot? Hon nobir ummot? Boro nobir ummot ne cóño nobir ummot? Há? Añárar nobi tame nobi ne naki bodda nobi? Ke nobi? ہونا ہے بولا تو بلبل کا ترنم بھی نہ، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ، ہم بھی نہ، بزم توحید بھی دنیا میں نہ، تم بھی نہ۔ Bái o dustó buzurgó, onora hoi faro né no hoó? Añárar decor maze ze baganot ful fuçe, ze baganot ki fuçe? E baganor maze bulbuli aiye, ki aiye? Bulbuli hoile sinon né? One no, tui sinon né bulbuli? Nam lebu matibu. Tilo matibu. Bulbuli hoó de hodún fai, unor tolottú ki asé? Very good. Ki asé? Lal lal tolottú asé dilla bulbuli hodún baganor maze ful fuçile aiyóre. E fulottú e fulot, e thélottú o thélot, e gasottú o gasot. Zaibar somot bulbuli ókkole mate din faigora waz, maincóttu fúnile cúndor lage náki kucúndor lage? Faigora waz cúndor no né? Hoóle gasor agat boi kukuk kuk, kukuk kuk mate de, hoilla cúndor. Bái dustó buzurgó, añárar ere ratiya ratiya usol mikká góror salot bodda mikká dhoóñr gas asé de, íbar théilor maze ratiya faik uggúa aiyóre engori mate, ditu, lamba gatot ditu. Ói faik uggúa mate né? Íbare ki faik hoó? Kuk faik hoó, guggu yó hoó. Doinor maincé hoó de kuk faik, uttoror maincé hoó de guggu. Ín añí bekkún zani. No buzó falla de. Kuk faik hoó, guggu hoó, matile maiyafuain de fuain hoçé asé, tuai loi bukot loi boi táke de. Ó bazi, aijja hámaká manúic moribó. Kiyá kuk faik mater, hoóne? Kuk faike bái o dustó buzurgó, añár fua maitto aiccé de no, añár fua maitto aiccé de no. Kuk faike Húdar diya dinor maze rizik hái diwa. E rizik hái dinor cúkuriya tai ratiya gum no zaiyóre gasor agat uçí ditum, lamba gatot ditum buli hoó, ki hoó de bóle hoi faro na. Ki hoó de bóle hoi faro na. صدای قمری هر دم به کوکو، به گوش من درآید الله. Di tuáñr na la ilaha illallah. Kúdar zikir goré de. Hár zikir goré de bái? Bái, dustó, lamba ói zargói, eén hoité somodde, faik focúr awaz cúndor né ekku cúndor? Baganor maze lamat meçir maze fuain di siguti kéladde, refot kéladde, no buzó Allah de, sokka kéladde, bol kéladde, fúne. Faikor awaz fúnile cúndor lage, beci cúndor gorí fúne. Hotodin bade zettór maze ful fura mozi giyé goi, bulbuli aibó né? Bulbuli no aile fuainde, gattala kéladde fuainde, bulbulir awaz fúni faribó né? Mató na ze, fuainde mare zai hoódde, "Ó ma, añára ze gattala kélaitam, e gasor maze faik hodún aiyóre tolottú lal lal mati dóde hoto cúndor lage dó. Aijja dui ek din lóti hoódde, ó ma, faik ún hoçé giyé goi, no aiyér ká?" Ettór maze maye fuaindóre buz de dé, ó fut, ful fura mozi giyé de tolla, bulbuli ar bon ói giyé de, thík né bethík? شوخ گل را به گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. شوخ گل را به گلستان درگزیشت، نشنیدی پس بلبل سرگزیشت. Jalaluddin Rumi rahmatullah alaih formadde, ful fura mozi gile goi, bulbuli ar bon ói zaibo goi, thík né bethík? Bái, ó dustó buzurg, ki hoilam de hoi faro né? Ze bagan loi mesal dilam, bagan óiye de duniya, bagan óiye de ki de? Baganor maze ful fuçe de honnúa hoi faro né? Duniyar baganot ful óiye de Messi né? Mató na ze? Ronaldo? Salah? Mbappe? Karim Benzema? Há? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mató na ze? Duniyar baganor ful óiye de huwa Muhammadur Rasulullah. ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کا پھول ہے، ٹھیک نا؟ Baganor ful óiye de honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ar bulbuli honnún hoi faro né? Añára musolmanor bulbuli. Zeilla ful fuçile bulbuli eçe eçe táiye, thík né bethík? Aijja Muhammador ful duniyar maze fuçe de tolla, añára musolman óle la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolimar awaz ibá loiyóre belule de Fiji, belgole de Brazil foijjonto. Asmane zodi no fare, Allaye di fare. Mar feçe bacca di no fare, Allaye di fare. Doriyaye mas di no fare, Allaye di fare. Zomine dan di no fare, hone di fare? E duniyar kuna kuna, China, Arab ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا، مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Buzá faijjí né, no buzó né? Sára duniyar kuna kuna zaiyóre Allah uggwá asé buli hoi, señsu gorí faridde, no buzó Allah de, nomaz fori faridde, ruza rakí faridde, zakat di faridde, hoj gorí faridde, toblig gorí faridde, jihad gorí faridde, matár maze tufi, zaimor maze dari, zefor miswak, átor tosbi, mace 3 din, sáptahe 2 bosór ruza na, dui talim beci 1200 guzari gorí faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuçe de tolla, thík na? kiyá? Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyat no aitó, añára Allah sini faittám na. Añára duniyat ai faittám na. Tóile ze nobilla buli duniya Allah banaiye, ze nobilla buli añára duniyat ai faijjí, ibá boro nobi ne cóño nobi? Mato na bái. Ei hísabe añí lamba no hoiddé zonorare. Masa kisa? Mato na ze. Masa kisa? Bafsa? Nobisa? Nobisa? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor naye hána de Mokka felaiyóre Modina giyé goi de, bát háiballa ne naki bol bolla? Ó nobir ummot, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah formadde, ó nobir ummot ókkol, Bái, añára beci ekzon ekzon no lori fúno diya, añára bái, dhonnobad. Ella mojlis félai zaiyum bóle, añáttu beci fet foribo, hámaká zagói forer. Baki onorá aiyó, bái, ar aiyó, onorá ói. Ke sola, añárar nobir naye hána dec honnán? Mata na. Ó bái, duniya yiánor maze zedún power asé, capacity, no buzó falla de, beci power, hókumot, kudurot, takot, cókti, bol asé, bekkún ek dhákottu dile, Allah zate pakor cóktir ek dhákottu dile, har kam bari óibo? Allah loi tulana dóri faribo né? Mato na bái. Allah saile zeén saá, e hono utar fare né? وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. یک ادنیٰ سے قدرت تیرے آشکار، کہ یہ کن سی عالم 18,000. Ó Robbul Alamin, tui uggwá lofzó kun honor dara, ibá amoró siga ho kun. Arobi grammar buzile tará buzé. Kun, kun mani añára Rohingya ma piyó me sui, ói. Kun mani ki zoi? Ói. Kunor nun furaite wai felai fare de, اس کا نام کون ہے؟ اس کا نام کون ہے؟ Ó bazi no baba, beci dor gore. اس کا نام کون ہے؟ اس کا نام کون ہے؟ Allah añárar uggwá ekka ekka bol ola ne beci bol ola? Yián memory gola rakó, ar ekka hoi. Duniyar maze Allah zate pake Allar banaiya 80,000, 40,000, 18,000 zedún mohluk asé, bekkúnottu bare Allah zate pake muhabbot gore de hare hoó sai? Muhammod Mustafa. Thík né? Thík né? Allattú nobilla beci ador né hom ador? Wallahil azim, in hoile to bade 20 gonta laibo. Allattú añárar nobilla ekka ekka ador né beci ador? Bái o dustó, kiyamotor maçor maze añára ar dukké sói no fari, 50,000 bosór tiyai deikkóm de, ar dukké sói no fari, añára Adom alaihissalamore zaiyum buzáibolla. Adome no fari, Nuh alaihissalame dai dibo, Nuh alaihissalame no fari, Ibrahim alaihissalame dai dibo, Ibrahim alaihissalame no fari, Musa alaihissalamore dai dibo, Musa alaihissalame no fari, Isa alaihissalamore dai dibo. Hozon óiye de? Hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hozon? Fañs zonore zai sai, honikka añáralla kessú gorí de no fare. Añí onora baiththá gorí di, cómoi beci baiththá de tolla. Lastottú Isa alaihissalam añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore dahái dibo. Tuáñra aziya kiyamotor maçor maze zodi cánti faito mone hoó, tuáñrattú haré za foribo? Muhammod Mustafa. Añí baiththá gorí hoidde ze, كما رواه في البخاري, Buhári Córifor hádis. Añára Muhammod sallallahu alaihi wasallamore zaiyum. Muhammod sallallahu alaihi wasallamore zai diya, añára zaibar age lóti bóle añárar nobi Allar arcor muntu sóidat fori, añárar nobiye ki hoór hoi faro ni? رب Ummati, ummati, ummati. Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Hattú mage de. Añára zaiba de né, zaibar age? Agela din mager. Hañder, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hañder. Kessá diya. Zerba morot aiyóre, 7 din táki baade uore zaibar cót hána faní loiyóre, birikis buri hoó suor loi, balti buri salon sulon totorari loi, góror duaror matár maze mini tonton aiyóre, mansa bana bekkín tuli diye, fuain uiththé goi. Zerba e bura haga di sáti átot loi, tor more engori sar. Saiyóre Asim bin Malik, olattú banda uzu aiyér dekí, zerba duri zai, mare bakkur gorí dóri. Ó ma, 18 bosór foijjonto tor bukot accílam de intiya, ó ma. Tore félai aijja hoçé zargói de, ó ma, tolla beci fet turer, beci fet turar. E hozir bái mare dóri hañdile. Maye zerbare nise asíl ki hozi nadi nadi zagói. Kualot asíl zagói, مٹ نہیں سکتا کبھی لکھا تقدیر کا۔ بس نہیں چلتا بھائی سانحہ کی تدبیر کا۔ Nadi zagói nadis. Allah Hazar Ali cúkkurbar din tobadda, sórittú háli óile, añí tore saidó di beçaiyum, subhanallah. Hoó né no hoó? Hé? Yá, yá, ó nobir adorja ummot, ó nobir ummot. Allar arcor muúntu sóidat turiya kañder nobire. Allar zate pak mar mesal. Allar zate pak nize bade كما يليق بشأنه. Allah lonor haisiyote, Allah zate pakottú zeéngorí nobir azab aiyóre, nobire hoibó de, ó mor dusto Muhammod, ar no diyo, ar no diyo. Onor sukor faní loi añár arcor tottorar, subhanallah. Tuáñr hañdanilla añár arcor tottorar, tuáñr hañdanilla duniyar moluk bekkún hañder. Ar no diyo, يا محمد ارفع رأسك سل تعطى واشفع تشفع. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Nobire Allah zate pake zeéngorí nisil ówa fore. E hoibóre di kela كما يليق بشأنه, ibá uggwá sual mukaddaror juab. Buijjó né, moulovi ókkole buijjó né. Óde Allah to ate asé niki, Allah keéngorí niccé. E hoibá in e zamana waz goitte beci hótara. E bekkún bakka de no dónne midiya. Bekkúne betal, etolla sói gorí wá ore. Bái, dustó buzurgó. Allah zate pakottú zeéngorí nobire niza fore nisil óiyere Allah hoibó, nobi, ó Muhammod, onor matá sóidattú tuló, onor matá sóidattú tuló. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo. Zedin zedin sufaris goró, in bekkín kobul gorá zaibo. Alhamdulillah. Bái, dustó buzurgó, ze nobiye ummotolla sóidat toriya hañder, ibá boro nobi né cóño nobi? Ze nobiye sóidat toriya kiyamotor maçor maze ummotolla hañder. Aijja e ummote nobire fora félaiye, e ummote nobire fora félaiye. Aijja nobir ummot raite rait bor bol kela zai, nobire fora félaiye. E nobir ummotottú aijja matar maze nobir sunnot nai, zaibar maze nobir sunnot nai, ator maze nobir sunnot nai, biya cádir maze nobir sunnot nai. Thík na? Nirale fare gum gila Madina zai. Nirale fare gum gila Madina zai. Hone bafer ummot Allah. Nobi, ze nobi ummot Allah sóidat gorí hañder, aijja ummotor baf óiya nai, ummot nobire forai felaiyé, nobir sunnot mutabek solóiya nai, jihad goróiya nai, toblig goróiya nai, nomazor dawot doiya nai. Asé? Ummote nobire forai felaiyé de bái. Nirale fari gum gila Modina zai. Aya hasa, aya ha, sane rusul waqte duai, ummat pe teri aankh aaj bhi waqt par aaye, jo deen badi shaan se nikla tha watan se, pardes mein wo aaj gharib ul ghurba hai. Hái afsus! Ze nobi kiyamotor moidanor maze Allar dorbarot, Allar arcor muúntu sóidat turiya hañder, ibá boro nobi né cóño nobi? Ze nobir hañdanire Allah sóijjo no gorí nise así loi, nobi ziyán sual goré yían dibolla wada gorér, ziyán nobiye sufaris goré yían kobul goríbolla wada gorér, ibá boro nobi né cóño nobi? Ibá Allar ekka ekka adoijja né beci adoijja? Zer fua hañdi de ze maye Mokka nambiro nize asíl. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hañdi de ínore Allah sóijjo no gorí nize asíl de ibáttu bare boro adoijja nobi honikka asé né? Asé? Allattú bol beci né hom? Nobi Allar ekka ekka adoijja né beci adoijja? Eilla adoijja nobire Allah zate pake saitó buli, nobi gúm giyé de gúmottú uiththé uiththé Allah saitó buli Mokkare nobilla Allaye azad gorí di faittó né? Mató na ze? Nobilla Mokka Córifore Allah azad gorí di faittó né no faittó? Wanor befar né naki tur befar? 1 minitor befar né 2 minitor befar? 1 minitor to no laibo in, sekendor befar to no Allattú. Thík na bethík? Allattú 1 sekend to no lage. Thík na? Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah saile fare né no fare? Tóile Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye sekendor bútore Mokka azad gorí no di, nobire nizor nai añára dec cólaiyore 448 kilomitar dure Modina hoó de yían. Hoddúr dure? 448 kilomitar dure Modina. Nobire Allah fata de ki Allah? Ar uwá mone raká foribó ze. Ki bekkún mili onora huzure beci hotá hoiye, bole no óibo. Buijjó né, no óibo? Ki Allah fata de? Nobire Allaye duk de de ki Allah hoi faro né? Yián hoi añí onorare céc goríyum, buzí faijjó né, no óibo? Nobire Allaye edin duk de de ki Allah hoi faro né? Bái o dustó ar buzurgó, metta ba, sinda ba, lum lum mome bane, lum lum ama cóne, lum lum. Bái o dustó ar buzurgó, cóu diya mocíbu, piyau diya mocíbu, ana diya mocíbu. E hotá mone raikkó, nobire enguri duk gorá bade ki Allah hoi faro né? In bekkún nobire Allah zate pake gorá bade ki Allah hoi faro né? Allah zate pake orire mari bobori cíkai de. Buijjó né, no buijjó? No buijjó, Allah de. Ki hoi de, hoi de ze, orire mari bobo cíka mani, nobir dóilla zatottú zodi enguri duk gorá óiye de óile decolla, anewala ummotottú kiyamot bor nizor decolla ekka ekka duk gorá foribó né, beci duk gorá foribó? Nobir dec nobiye tebilot boiyóre faiyé né naki bor gura diya foijje? Arkanor Army cán, sitti cán, ada cán, paiya cán, no buijjó Allah ze, Arkanor sitti cán miya, ada cán miya, gunti kaci pogu miya, paiyaci pogu miya, metta ba, metta ba, nobir dóilla zatottú nizor Mokka Córif loibolla duk gorá foijje né cúk gorá foijje? Arkanor zomin duk sára no aibo, orire mari bobori cíkai de. Thík na? Ila añáttu no Arkan lagbe na no lagbe? Lagbe. Mató na ze? Resettlement lagbe né náki Arkan lagbe? Arkan lagbe. Resettlement sura nam lebu no? Nam lebu no? Bái o dustó ar buzurgó, resettlement óde buzó né? Ar no nenge, foccím mulluk zaibolla. Mikká sai ze táki de bái, Allah dile añár serang aigiyé bada dua goris. Raitor wazot uda hañdile no óibo, maze maze kañsa gorí raitor wazot. Allah dile bada Allah dua goris, Allah dile añár serang, Allah dile yá sai dua óigiyoi. Hóros óde. Ar tinná baki asé de. Resettlement bála né náki nai hala dec bála? Mató na ze? Honnán bála? Honnán bála? Saibálla fizra bála né baha bála? No mató ká? Fizra bála né baha bála? Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ottu nizor decolla ho mail duri za foijje? 400. Modina tuáñra Dima thaiyóle musibo no, cíla musibo. Cíbare no? Hé, círe Dima haji hísab thaiyó cíbare. Dimale cíbare, Dimale cíbare. Ami haji cíbare. Lakhere, wankhere, मक्का और मदीना के दरमियान 448 किलोमीटर का फासला है। Asé né dure? Hé? Eddúr dure nobi giyé de. Sim karolla né borolla? Kiyólla? Aññí edde one doriya fara, dala fara, eçe aiccí de, sokka kelaibólla né borolla? Yá kiyólla aiccó de? E? Allah bile ine no gom uçó, aram óiyo. Hénken gom de ra, hamó nai, nuwazó nai beça. Aram óiyo, hénken gom. Hoóir nai, nai, buloiyar nai, nai. Nirale fari gúm gela re Rohingya bái. Nirale fari gúm gela re Rohingya bái. Nafa nuksan no babila. Nirale fari gúm gela re Rohingya bái. Nafa nuksan no babila. Foror górot tai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec haraibá. Inglic hoijjé de no, Rohingya hotá hoilé buijjó né no? Foror decót aiyóre serak zolai de bái. Serak sinó né? Serak sinó? Deikkó? Bái, ó dustó ar buzurgó. Serak hoó de moilla. Ila golot dhoilla. Hé? Foror górot ai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec haraibá. Foror decót aiyóre nirole bafe gúm zai tákile, no buzó Allah de sokka kela kela zodi for bolai felot dóile, serak zalot dóile, dec faiba né arai felaibá? Dec arai felaile bái o dustó ar buzurgó. Ke soze? Ar ke so? Faní aibólla hoiddé no. Ke so? Botol ibát faní asé né? Namate. Mela wala belai uñth goille faní táibo né fori zaibo? Foribar somot ze botole mate né? Hoilla mate? Dhok, dhok, dhok mate né? Mate din ki hoó de hoó sai ze bábi saiyó né? No bábo no? In kitabot alum cibare. Kitabot ki hoó de hoi faro né? Botolottú faní foribar somot ze bole botole añce de. Dhok, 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 dhok gorí din eñra de bole. No buzó bole, añce de, ki goré de? Onora hoó sai ze añí no hoiyum, onottú hoó foribó yián. Botolottú faní foribar somot ze botolottú hañdibar thaim né añcibar thaim? Kiyá? En hoilé tiya. Botolor bútore zodi sompotti accíl ki? Beci umar kene mate ki? Faní gín fori zargói de thaimot botolottú hañda foitto na añca foitto? Kintu botolottú kine de tolla? 79 maci, 85 maci, 87 maci. No buzó? 87 maci zafran. Ki nái de tolla? Ki nái de tolla? Demak nái de tolla, buddí nái de tolla, akol nái de tolla. Botole ki gorér? Añcér. Hálake botolottú faní foijjé gili goi. Zibon bór botole sóidat turi hañdileyó faní faibo na. Ki faibo de hoó saiyé? Kissú no faibo? Becittú beci eddó kaçiyóre fanor issi félaibo de. Ki félaibo de? Fanor issi faibo de, faní faibo na. Allar buzurg ókkole formadde, ہنسی کے ساتھ یا رونا ہے مثل قلقل مینا، کسی نے کہا کائی بے خبر مارا تو کیا مارا، گیا شیطان مارا ہے سجدے کے نہ کرنے میں، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ Yián buijjó né no buijjó? Arkanor musolman, botolottú faní foribar somot botole añcér de añca, faní foijjé gile zen zibon bór hañdile faní lon no fa. Arkanor musolman, aijja 9 bosór ói giyé goi, hañdibar thaim né náki añcibar thaim? Hañdibar thaim maze añcór de bái, mone raikkó, faní fori gile goi, ar zibon bór hañdileyó faní no faiba. Thík na? Aiccí né, dire di lugo mosam ba. No buzó falla. No buzó, aijja engán no buzó, onora 9 bosór bútore Borma de bekkún fora félaibo de. Aiccí né, dire di lugo mosam ba. Thaimor de zuare maincólla entezar no goribo. Thík na? Añí farar goi doriya. Añár bafore hañdor loi. Zuar aiyér de, añá no. Zuarore añí hoódde, "Zuar, añár de baba bura manúic, noó nái. Ekka gorí tiyani bazi re bazi, añí ekka farai goi." No buzó falla. En hoilé zuare tiyaibo né? Ze? Keén goribo? Aiyó. Dergó baze zuhuror thaim. Dergó baze? Jamator thaim dergó baze. Dergó baze imam sáb no aiyé. Muazzin sábe góri hoódde, "E góri, Allah billah, lati mari bái felaiyum de tore." Imam sáb no aiyé, aró 2 minit tiyai thak. Dergóttu 31 minit no ói tiyai thak. Héen hoilé dergó bazi táibo náki 31 minit ói zaiboi? Inore hoódde ri bamalu fiyora be, aiccí né dire di lugo mosam ba. Thaimor de zuare maincólla ki no gore? Amate wa. Arkanor jihad, Arkanor medi, Arkanor sitti cang ókkol, paiya cang ókkol, Arkanor zominor jihade añálla boi no táibo, thík na? Faní botolottú faní fori gile goi hañdile no faiba. کھیلنے کے وقت کھیل زیبا، کام کے وقت کام اچھا۔ Urdu dusri mane foni ki? Tolla, bái o dustó ar buzurgó, Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr Siddiqore fúañti loi hoçé zai? Modina zai. Modina zaiyóre bóñr loi fura dite uggúa cómon ola né? Nobittúno Modina zai bóñr toiyar gorí fura di lal goitté korib korib 2 bosór laiggé. Ho bosór ze? Ho bosór? 2 bosór zettór lal goijjé óiye, Allah hoódde, "وقاتلوهم." Yá buzí faijjó né, no buzó né? No buzó né? Allah formadde, ebela bóñr fura diya cúru goró. Ki fura diya cúru goró? قاتلوا بمعنى جاهدوا. Jihador mani ki? Bóñr fura don. Bóñr fura dile manúic íba cánti fa náki dhaor gunó cánti fa? Arkanor zominot dutinga bóñrore, butinga furare, bóñr fura dile Arkanor zomine cánti faibo de náki dhene mane bekkún cánti faibo? Yá atrafor manúic, atrafor dec asé de gúm zai fare né? No mate wa. Kúla Tamaka gúm zai fare né? Zatisongho gúm zai fare né? Cina gúm zai fare né? ICNA gúm zai fare né? OIC gúm zai fare né? Mato na ze. Mato Allah billah. E decor boro boro gúne hoódde hoódde. Gelde Romzanor 20 tarík, keén 20 maze accíl de na zano falla? Incállah, añí hoiyí diri hotá. Zun accíl un loi, 5 minit hotá hoiyí diba añí. Onnar duai, بدعائكم وبدعاء أستاذنا وبدعاء والدينا أبوينا. Añár ma bafor dua loi, añár ustad dua loi, onnar dua loi, añí hoiyí. Kiyá hoódde, Ruáingga hodún añárálla fuñzá ói boi táikke. Ki ói boi táikke? No mato ká ze. Ruáingga yián bor fuñzá né cóñço fuñzá óiye? Yar duniya agagura gúm zai farer né? Kiyólla keskesar de tolla, zettót maze bor fura di félaibo, duniyai ocánti sáte gúm zai faribó. Arkanor gúno cántir gúm zai faribó. Thík na? Allah formadde, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Allah formadde, bor fura do, bor fura dile duniyar maze fitna, bamana ash-shirku, duniyar maze ar dui thinga fura no táibo. Thík na? E hotálla Arkanor zominor fura yá uiththé de náki zol foillé óiye? Zol foillé óile ki diya foré? Bor fura dibálla beggún toiyar asó né? No mato ká ze. Baf bái ókkol Islam, muúmmi kalam né fisalam? Baf bái ókkol Islam? Fisalam nahi hai, kya lam hai? Ke soze, ke soze, ke soze, ke soze. Motura zomin deikkó na, añárar Motura zaga ódine, Boli Bazar uttor saide, Mato Tom Bazar uttor saide, no buzó falla de. Motura zominor maze ba, sóra hodin ar din, mai udin aile, iri, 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 faní aiye de. Iri, iri, ki aiye de? Faní aiye de, in loi zodi ekkena fan maiccar maze, danot faní dito mone ó, moris kuñçat faní dito mone óile, faní in loi di faribo né ki ban uggwá diya foré? Mato na de. Ban uggwá diya foré. Ban loiyére faní fulaiyéra, fúillera, no buzó falla ki di? Ban asé, asé, asé. Zettót nuwa nuwa baric aile ami doromoro zoddi, zettót maze uarinna faní, zettót faár duwai, no buzó falla de, bilile attar mattar faní ói, zettót ma sórar maze dhobor faní ar cúdor ban dil diba asé né náki siri félaibo? Mato na de. Hé? Arkanor zominor maze beiman ókkole ban diye 1942 lóti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima fran no goríballa, kolima no folaiballa, kolima Arkanottú mitiballa ki diye? Ki diye? Arkanor cóbab ókkole ze ziyót asé de zettót maze dholor faní zafan zettót maze ek awaze one voice óiyere Arkanor zominot za cúru dóriyo, beiman ókkolor ban táibo né siri félaibo? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ Allah Rabbe beggúnore one voice óiyere, uarinna faní boro fanguri, ek awaze nizor decót zaiballa, bor fura diballa, Allah beggúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru